Hlamba izandla zakho ukuze uhlale uphilile waye ukhuselekile. Hlambisisa izandla zakho ukuze ungahlaselwa yintsholongwane i-coronavirus nokuze ingosuleli nabanye abantu. Uhlamba izandla ngolu hlobo. Manzisa izandla zakho ngamanzi usimele isephu. Chithela umpompo ngamanzi kule ndawo ubuyibambile uze ke uyivale. Ukuba usebenzisa ibhotile okanye ijagi, yeka ukugalela uchithele amanzi kule ndawo ububambe ngayo. Hlamba izandla zakho imizuzwana engama-20. Xa ufuna ukuqikelela imizuzwana engama-20 ungabiza la magama: 1 indlovu, 2 indlovu, 3 indlovu, 4 indlovu, ude uye kuma kwama-20. Hlamba ubuso besandla ngesinye, uze uhlambe umva wesandla ngobuso besinye isandla, uguqule uhlambe umva wesinye isandla ngobuso besinye. Hlikihla ubuso bezandla zozibini, ufake iminwe phakathi kweminwe yesinye isandla kuzokucoceka naphakathi kweminwe yakho. Phithanisa iminwe uqinise. Hlamba ubhontsi bemnye ngexesha ngesandla ngasinye. Phinda uhlikihle izandla zakho ngobuso bazo. Pula izandla zakho wawukugqiba. Chithela umpompo kule ndawo uvule ngayo ngamanzi. Yomisa izandla zakho kakuhle. Sebenzisa ilaphu elicocekile okanye iphepha lokusula okanye uhlikihle zide zome nko izandla. Xhoma ilaphu lakho elangeni. Ukhumbule ulahla amaphepha kwingxowa yeplastiki okanye emgqomeni, ungalahli phantsi. Hlamba izandla zakho ngamaxesha onke. Hlambisisa izandla zakho. Uphelisa ukosulelwa yile ntsholongwane i-COVID-19. Impilo yethu isezandleni zethu.